Sorry about that, please. Let me just stay with my computer here. The moment I start walking, the moment the screen disappears. Okay, let me put it down and write it one more time. We say dear. Okay, can you see this? Once we start dear, but then when you say sir, okay, notice one thing too, that the letter S must be capitalized. ตัว S ต้องเป็นตัวใหญ่นะครับ Okay, always remember that one. And what else is missing here? What else is wrong with this word? When I type dear sir, okay, is there anything still missing from this one? ยังมีอะไรหายไปอีกไหมครับ Yes, a comma is actually missing from this one. Okay. Now, somebody just mentioned the word colon. Okay. When do we use a colon? เราใช้ตอนไหนเอ่ย When we mention more than one person. Okay. If we say, for example, dear, okay, same thing with dear sir, dear madam. When we know that it's actually a lady that we're sending to, we end with a comma. Okay. Or we say dear, and then sir or madam. Whenever we mention two people, we put a colon instead. Okay, and that's very important. Although nowadays people probably don't care so much about it. เพื่อนที่เป็นฝรั่งบางคนก็ยังไม่รู้พวกนี้นะแต่ว่า เพราะว่าสมัยก่อนเวลาเขียน letters we had to be very correct about this. Okay, nowadays the rules seem to be ละหลวมไปหน่อยหนึ่งภาษาอังกฤษ What do we say? How do you say ละหลวม please? It's a word that we need to know too. Strict is actually very เคร่งครัดนะฮะแต่ละหลวม in English we use the word L A X lax นั่นเอง Okay, I'll write it down please. The word lax, see, ละหลวมนั่นเอง We're going to work on a lot of vocabulary words today too. Okay, as opposed to the word strict. Moving on to this one. We say dear sir, dear madam, dear sir or madam. And one gentleman in the class just now said, we could also say this one to whom, okay, it may concern. Actually, this one should be capitalized as well, to whom it may concern. Okay, meaning ถึงใครก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราจะพูดถึง Okay, to whom it may concern. That's what it is. And always remember that you have to put in the subject line as well. Okay. ในอีเมลมีอันหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับหลายๆท่านอาจจะมองข้ามไป This one is actually the subject line. Okay. You need to say something about what you're saying to that person. Okay. ถ้าไม่บอกเนี่ยคนก็งงนะบางทีเข้าใจว่าเป็นเมลขยะภาษาอังกฤษ What do we say? Yes, we call it a junk mail นั่นเอง Okay. A junk mail ก็คือเมลที่บอกว่าส่งเข้ามา and we just want to press delete เราอยากจะกดลบออกทันที Okay. เพราะฉะนั้น the subject line is actually very important แล้วเวลาค้นหาเนี่ยมันจะหาได้ง่ายมากขึ้น Okay. When you want to search for the email that you want, you can do it very easily through the subject line. Okay. Now the opening line is very important. Okay. หลายๆครั้งที่เราคิดไม่ออกนะไม่รู้จะเขียนเริ่มต้นยังไงดี Okay, a lot of times we just want to start with something but we have no idea what to start. Okay, มีใครมีไอเดียบ้าง Anyone from the very back เอาเป็นภาษาไทยก็ได้นะเดี๋ยวผมจะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ You can tell me in Thai as well then we will do a lot of translation in the class as well. Okay, how about the gentleman in the back there? If you want to start your letter in general, okay, to send to someone, for example, you want to say ผมส่งมาเพื่อเรียนเกี่ยวกับอะไรเงี้ย Okay, do you have any particular line that you have in mind that you want to say? You probably have read some of them already on your sheet that I gave you. ลองสักท่านหนึ่งสิฮะ Agree on the line in. Agree on or agree in. On the line. Whenever you use the word agree, okay, agree can be followed normally by two things. Okay, you agree with somebody or you agree in something. Okay, so remember the preposition คำที่เรามาใช้หลังคำว่า agree เนี่ย that can be just two. Okay, agree with กับใคร
agree in เรื่องอะไร okay I'll give you an example ดูบนกระดานนะครับ on the board please here we go agree okay normally with someone กับคนนะลงท้ายด้วยคน เช่น I agree with you that we should be in bed on Saturday mornings meaning หมายถึงว่าผมเห็นด้วยนะว่าบางทีเสาร์ตอนเช้านี่เราน่าจะอยู่ในเตียงนอนสบายๆหรือเปล่า but I really appreciate you work very hard and even on Saturday you still come for the meeting and the training okay agree with someone เห็นไหมฮะเห็นด้วยกับใครในเรื่องอะไรเนี่ยก็คือ I agree in กฎภาษาอังกฤษว่าไงครับกฎ in the rules โอเคที่ถูกกำหนดขึ้นมากำหนดภาษาอังกฤษ what do we say เราใช้คำนี้ครับ designated โอเคตะกี้ได้ยินเสียงแว่วๆมาน่าจะใช่โอเค designated โดย by the company เห็นไหมฮะ it's very easy to use all you have to remember is agree with someone agree in something เห็นไหม agree กับใคร agree เรื่องอะไร okay you haven't missed anything yet we are just starting to review some of the things that we did in the past okay moving on to this one เวลาขึ้นต้น when you start your email okay let's say that we have no idea who that person is we start with dear sir okay. dear sir okay we leave just a few spaces okay เราต้องไล่ลงมานิดหนึ่งเพื่อให้เห็นโอเคในกรณีที่รู้จักชื่อคนคนนั้น if that person is Thai ถ้าคนคนนั้นเป็นคนไทยเนี่ย we can use dear คุณอะไรก็ว่าไปโอเค and followed by the first name คือชื่อจริงโอเค but ถ้าเป็นฝรั่งนิดนึงเนี่ยต้องมีคอมมาด้วย you have to end with a comma โอเคถ้าเป็นฝรั่งโอเค we normally say dear ถ้าไม่สนิทกันด้วยนะฮะถ้ายังไม่สนิทกัน dear Mr. or Miss โอเคตามด้วย last name my question for you is do we need to have a full stop a period here after the word Mr. เราต้องมีไหมฮะต้องมี full stop หลัง Mr. ไหม it depends ถ้าเขียนแบบระบบอังกฤษจะไม่มี full stop ถ้าเขียนแบบระบบอเมริกันจะมี full stop ด้วยเพราะฉะนั้น it depends แต่ว่าเวลาเขียนเนี่ย remember this one if you have a period you always need to have a period okay if there's no period do not put in the period ไม่งั้นเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีมันจะไม่มีความคงเส้นคงวาภาษาอังกฤษ what do we say ไม่คงเส้นคงวาเอาไปใช้ในงานได้เยอะนะครับศัพท์คำนี้โอเค when you for example check your work and you say that อันนี้ไม่คงเส้นคงวาเลยนะมีผิดพลาดอยู่ตลอดเวลาเลยโอเค the word that we use for this one is this word we say in แปลว่าไม่โอเค consistent จดลงไปนะครับ inconsistent meaning ไม่ได้ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่ผลงานออกมาไม่ค่อยthe regular pattern that you normally see okay inconsistent meaning irregular same thing when you write an email okay if for example ถ้าปกติเนี่ย we do not put a full stop here a period แล้วจู่ๆบางอันก็มีบางอันก็ไม่มีมันก็ดูไม่ professional แหละโอเคเพราะฉะนั้นจริงๆผมเซตเครื่องผมแบบอเมริกันนะแต่ว่าผมเป็นคนขี้เกียจก็เลยเขียนแบบอังกฤษก็คือ no full stop แล้วบางทีเนี่ยการไม่เขียนอะไรเลยเนี่ยมันจะทำให้ดูสะอาดตามากขึ้นกว่าเดิมบางทีใส่เยอะเกินเหตุit becomes more complicated okay let's have a look at this one you have your sheet with you
okay the one that I gave you before remember เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ของผมด้วย the really the big one with a lot of words that you see ของผมมันเล็กมากเลย but you have to look in your sheet okay เขาจะบอกมาเลยว่าให้ใส่ยังไงบ้างไอช่วงบนเนี่ย letter address นี่คงไม่ต้อง worry นะเพราะว่าปัจจุบันเราไม่ต้องใส่ address อะไรเข้าไปอีกแล้วเรามาเริ่มตรงตั้งแต่ letter opening เลยโอเค for example they have dear Mr. President dear Madam oh dear sir มี s ลงท้าย what does it mean if you look at this one letter opening the middle one here dear sirs with s อันนี้หมายถึงว่าเราไม่รู้ว่าเราจะส่งไปให้ใครและในบริษัทนั้นเนี่ยเราส่งไปกว้างๆเลยทุกๆคนโอเคใครก็ได้อ่านได้เราใช้ dear sirs with s โอเค and very formal เป็นทางการมากๆ when addressing several unknown people or a whole department โอเคศัพท์ที่ต้องรู้ตรงนี้คือคำว่า addressing นะตรงนี้ฮะถ้าดูของผมมันเล็กมากต้องดูของตัวเองนะฮะ when addressing several unknown people or a whole department okay my question for you is what is the meaning of the word addressing here address ในที่นี้น่าจะแปลว่าอะไรฮะ in Thai anyone ตามปกติแปลว่าที่อยู่ถูกไหมฮะแต่ทีนี้คงไม่น่าจะใช่แน่ๆ okay I don't think it means ที่อยู่ in this case ลองดูสิฮะ address should be what please address ในที่นี้แปลว่าพูดถึงนะครับ okay when you mention when you talk about someone okay จริงๆคำว่า address ตรงนี้เนี่ยhave a look at this one A D D R E S S okay เห็นไหมว่ามันแปลได้หลายอย่างมากเลยไม่ได้แปลว่าที่อยู่อย่างเดียว okay one of them is actually a speech เป็นคำปราศัยก็ยังได้ okay อาจจะแปลว่าจัดการกับปัญหาอะไรก็ได้ด้วยตัวนี้เป็นอะไรที่ meaning นี้เป็นอะไรที่ใช้บ่อยมากๆโอเค why for example เราต้องการให้คนที่เราติดต่อด้วยเนี่ยสมมตินะจัดการกับปัญหาอะไรเป็นสิ่งบางอย่างนะเราอาจจะพูดถ้าภาษาบ้านๆก็คือโอเค if that person is so close to you and you want to say to that person very informally you say deal with that problem โอเคแบบอันนี้พูดแบบโมโหสมมุติว่าเราทำงานกับฝรั่งเนี่ย หรือใครก็ได้แต่พูดไทยไม่ได้เราบอก deal with that problem ก็คือจัดการปัญหานั้นด้วยนะโอเคแต่คำพูดอย่างนี้เป็นคำพูดที่ค่อนข้างมันตรงเกินเหตุมันเหมือนกับมะนาวไม่มีน้ำโอเค if you want to say in your letter writing วิธีที่ถูกน่าจะเป็นโอเค would you please remember would you please is actually a very formal and very polite way of requesting someone to do something for you เวลาเราจะให้ใครทำอะไรให้เราเนี่ยเป็นทางการเพราะเราใช้คำว่า would you please โอเคอันนี้ต้องท่องให้ขึ้นใจเลย would you please address that issue โอเคคำว่า issue ตรงนี้เนี่ยแปลว่าปัญหาโอเค issue มันแปลได้หลายอย่างมากๆ but in this case it means ปัญหานั่นเอง problem would you please address that issue ช่วยจัดการกับปัญหานั้นหน่อยนะโอเคเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ what do we say as soon as possible โอเคหรือทันทีที่คุณว่างภาษาอังกฤษว่าไงฮะนี่อีกสำนวนหนึ่งที่ใช้ในวงการเขียนบ่อยมากๆเลยทันทีที่คุณว่างเราใช้คำว่า at your earliest convenience เห็นไหม then we have another way of saying something very nicely to someone สมมุติมีปัญหาเกิดขึ้นกับที่ไซต์งานโอเคแล้วเราต้องส่งจดหมายอะไรไปที่อย่างบอกเขาบอกว่าคุณช่วยจัดการปัญหานี้ด้วยเร่งด่วนหน่อยนะแต่เราไม่อยากพูดใช้คำว่า deal with that problem มันดูเป็นภาษาบ้านๆเกินโอเค we use this one here would you please address that issue at your earliest convenience โอเคเพราะว่าทันทีที่คุณว่างปุ๊บเนี่ยช่วยทำให้เร็วๆหน่อยได้ไหม โอเค and that's actually one way that you can say
กลับมาเริ่มต้นใหม่เลยยังไม่ได้เริ่มต้นเลยยังไม่เข้าสักทีหนึ่ง We've been ออกนอกเรื่องภาษาอังกฤษ What do we say please you still remember I think last time we did talk about this one too when you want to say ออกพูดออกนอกเรื่องเยอะมากเลยเอาไปใช้ได้ในไซต์งานเลยนะครับ we use the word digress okay we say digress meaning to talk about something which is not the issue at that time okay to digress ก็คือพูดออกนอกเรื่อง I've been digressing a lot กลับมาดูที่ the sheet that we have one more time let's have a look at this one okay เห็นไหมว่ามีเยอะมากๆ Dear Sir Dear Mr. Smith Dear Miss Smith อันนี้เป็นนามสกุลนะฮะ แต่นามสกุลฝรั่งเขาจะสั้นๆหน่อยนามสกุลคนไทยมันยาวเพราะฉะนั้นเลยไม่นิยมใช้นามสกุลทาง โอเค